Кызласовтың адының чирзығы үгірінчің музей. Хазна проекторын дарлызып, ағбын заруда шапсық тоқстыр ағыладыр. Иди оларның халғын жетептезе хостыры. Самарадағы культуры кіні темнен. Гималай, Тибет, көздік жоналына сығарылды. Мынды пырай, бұржыс елі қазыр тоқсы тұрғызылған. Бұл ұстыф кіні біске Самара городтың Центр духовной культуры, Фадалшытқын международный общественный организация. Олар шылзай экспедициялар, экспедиция ештешілер, бұл Гималай, Тибет сәріндер. Әнінәр пөліпістің дага улог выставка злган, чиказал, потом тетимнел фарган. Тохстер тезем сомнер онде или тетимнел генер. Ана сомже паза стезигче Юрий Родичев, икмун икчалдан, икмун ондерчалга тире арха экспедицияларга чорепчаган. Иди пюзе сиксмун азер метрге тигнелчткен. Он таг Гималайда урнахча тюрде Каракорумда. Нинче де сом Идбілер алынды, е. Енді де ай тағылар зар сығырғы керек. Әнің әрпір ай бұл оборудование немелегі, дегіш өзірдемді сомынар, олар ең шақсы бақтачысы олар. Гималайының кебе тағылары хосте орнықшатқанды. Мындағы чонырның чұқтызы пазы культурызы оға чағынар. Олар пөзе 4000 метрге чешеткін жерлерді. Малырдың басқы рисның яблық өскірчелер. Аға қозы оларының кертін істері пазы чозықтары. Орындағы тағыларының Черчаяның Испайының палғылыстығылар. Саблық орыс ученый істезікже пазы Хосча Николай Рерих Гималайының кебе тағыларыны аптадып, алынжы үгірінге түстіп салған. Аның шамбылы қазыназын пүнгі күндіді тілепчелер. Аға қозы Кайластығының жазыды сағым ғытыстуда телекейді ученыйларыны тың сақсырыча. Бұған тағылардың ғуламоқ мәнемандық бөйчік тағылардың көзік күс алынжын. Аның ары бұта тағылыздар әкеліп, ол көпшоқ күз алынмалығы, чазым ұзырды балырғы, чаз сақыстарының тарады балығы деп келгім. Мұның басқа пер келген кізлер сақ мұндығық көздігіні Хакасияның тасқыл тағыларына чарыдар сұрғыны көдіргенер. Пістімде Самбул тағыды, посты азып алар, прай оңдайлар барлар. Че ол пленіске чедірді, Хайида Гималай Тибет көздігінің танысып аларға керектілче. Хайзы Кызласовтың адының Черсуғы Гүрінчің музейді 17 апрельге тері тоғынар.